thaballei manamsu nungshiba henbani thaballei manamsu nungshiba henbani ahing khuding laktuna nanggi wakal na tumba yadaba nanggi damak khanduna aina nungshiba henba nangbo mina haibadi tadaba nanana thun tadaba wakal di lepa ngamdaba nasagi pijeto leitengbe ahing khuding tumba yadaba nangbo anggi khanjaba aina nangbidamak khanba nanggi khakta aina nanggi aigidamak lepide wakhalsu yamna yaumande aina nanggi khanba nangna di aibu khanbide wakhal yaudaba nanggi karamba nupino nangbo wakhal yaudaba nangbo karamba nupino nangbo aidi nangbo khanba wajai adumaina tawbirakanu aina khanbada wajai ne adumaina tawbirakanu ahing khuding tumba yadaba nanggi nakta lakninge nanggi khakta khanba ahing khuding tumbe nanggi khakta khanba ahing khuding tumbe wakal da nang khakta la imit da nang khakta ui manglan khuding nang khakta manglan khuding nang khakta laktuna adum lai tumba yaba tumba chaba amata kangde nanggi khakta ui nanggi nakta laktuna manglanda tummin narami manglanda laktuna ahing khuding nangbo tumba chaba khangdana manglan khuding khanduna adumak lay nanggi damak aina lepi bado khanbide nanggi damak aina tawbiki bado khanbide